YouTube, soy Cocolex, estamos en un nuevo video informático en el que les comentaré que, como ya sabrán, a Catman lo hackearon y pues se va a crear un canal nuevo que se llamará Catman igualmente, y pues espero que lo apoyen porque sí está gacho que lo hayan hackeado, y pues eso, que lo apoyen. Bueno, espero que les haya gustado el video, no olviden suscribirse, darle like y hasta el siguiente video. Bye bye.